Limpieza en el pasillo 12. ¿De qué demonios me estás hablando? ¿Qué estará pasando? 2 horas en el... Le dije, pues de aquí soy. ¡No! Cuando la verdad camina, el ruido siempre estorba. Hablan mal sin una prueba, inventan por envidia nada más. Fernanda hizo su camino cuando el mundo tuvo que parar. Desde un pueblo en Pakistán mostró la vida sin disfraz. Creció sola en YouTube y eso no lo saben perdonar. Le tiran por ser buena madre, por no dejarse quebrar. Los hijos del maíz lo saben, la mentira no dura. Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos una vez más al canal de una mexicana que no está en Pakistán. Oigan, vean este tono de labios, ¿qué tal? Lo encontré y es un color lila, pero no sé. Y el día de hoy vamos a lavar el baño. Como ustedes ya saben, hice un baño de Talavera y aquí está. Ya quité todo, miren, desde lo que es el espejo es de Talavera. No sabemos si vamos a tomar pozole aquí o lavarnos las manos. Así es, es la taza. Miren, aquí está la regadera, que muchos ya la conocen, que se me ocurrió ponerle pedacitos de Talavera. De hecho, si se fijan, aquí hay un pedazo de taza, aquí hay un pedazo de la azucarera, lo de abajo de la taza, así pueden ir encontrando platos, un plato completo. Aquí hay una iguana, una taza, una casita, miren, donde se ponían las llaves. Este es un platón, plato, taza, tazas. Por ahí había una cruz. Miren, esta también es de Cholula. Es una casita que la dejaron completa. Y aquí colgaban como las llaves. Es pura pedacería de Talavera, pura pedacería. Y todavía yo, güey, le puse esto. Yo quería todo de Talavera. Y pues la taza, pero vean, de que pintaron el baño, le cayó. Y pues nada, nos toca limpiar a ver qué tal queda. Miren, ya saqué, esto es todo mi cuchitril que está en mi lavabo. Y encontré este que es para el buen olor, ese también, y vamos a darle. ¡Torito! ¡Tarán! Limpieza en el pasillo 12. Listo. Todo. Así quedó. Nos comemos un pozole. Ya, esto está bien. Ahora vamos a ir a cocinar hot dogs. Bueno, hoy tenemos visitas. Está Hola. el Max. Max. Voy a poner... Entonces vamos a cocinar hot dogs. Pero voy a calentar primero el pan. También tiene ajo chino. No sé qué es eso. Creo que sí es ajo chino. Voy a poner los paquetes, voy a buscar algo. A mi corte Órale, Max, si no se va a enfriar, ¿eh? Gus, con mayonesa y mostaza No, solo mayonesa y ketchup. y ya. Y ya. Porque la mostaza como que me... No les gusta ni tocino, ni jitomate. El tocino ni me gusta. cebolla. ¿Le Yo puedes, te dije ¿le puedes poner tocino? que no. ¿Le puedes poner tocino? O Ya ya hice la salchicha. Ah, bueno, ya es muy tarde. Yo pregunté, es que a la hora de que se fríen se les pone el tocino, Gus.
¿Qué tal? Salte, caramelo. No puedes estar aquí. Caramelo. No puedes estar aquí. Pan. Pan Cierra con- la puerta. Salte, pan con Nutella, pues. No se quiere salir el pan con Nutella, pero pan quemado, pan tostado, pues. La chanel es un pan con mantequilla. ¿Por qué? Y mucha. Está muy blanquito. Antes de la desgracia. Hay helado. ¿De qué? ¿De limón? ¿Quieren? Y de Oreo, creo. Yo quiero lo de Oreo. Ah, qué rico. ¿Y tú qué vas a comer, mami? Ahorita veo que me toca. A ver. Listo. Ahí está la cápsula. Sí, mami, gracias. Papá y ya andan de novios. Es lo que veo. Ya salen a todos los lados. Y dijo que solo iba a la tienda pero de Estados Unidos, supongo. Sí, ya se tardó un buen. 1 hora, ¿no? Sí, más de 2 horas. No ha pasado tanto porque son las 3. Ah, no, ya las 5 sí, ya. Uno ya está asustado. ¿Qué estará pasando? 2 horas en ¿Qué tal? ¿Sí? el tuyo saca 1. Vean estos tomates. Vinieron así todos, morados. Dice que son criollos. Y entonces va a salir buena sí, porque mira, ni siquiera mucha acidez hay. Y le ponen a hervir sus chiles, sus tomates, que se sazone bien, bien molidito. Y le puse una buena rama de pasote, vean. Y ya aquí tengo la pechuga, los frijoles en cazuela. Ya tengo acá, fíjate, totopos, pero son totopos. ¿A qué hora te levantaste? caseros. A las 5, Fer. De la mañana. ¿Por qué? Se me fue el sueño. No, hombre. A las 5 A las 4 casi nos dormimos nosotros. Yo le mandé a Marta un mensaje. ¿Están ¿Que dormidas? querías ir a chismear? Sí. Y dije, no, pues, me dio miedito. Y me quedé con la tentación que el maestro me dijo que venía a las 7. Y le dije, pues de aquí soy. Hágame esto, hágame aquello. Me sembró una maceta, una planta, recogió toda la basura que hacen tus perros, recogió todo. Dejó limpio, le digo, porque voy a Dice tener- Cindy que le mandes un platito de chilaquiles. chilaquiles. Miren, debe quedar así, así, espesito. No aguado, que se vea transparente. Y le eché ya caldito de pollo, para que tenga muy buen sabor. Y bueno, ya tengo ahí el queso añejo, la crema, y a mí me encanta la cebolla, pues ya. Su consistencia es regular, no está aguada, no está espesa. Es que para que chupe las tortillas. Entonces ahorita ya tengo los totopos, vean, son totopos caseros. Y son de maíz, porque luego meten de las... ¿Cómo hiciste la salsa? A ver, miren, ponen a hervir su tomate, le ponen chiles Tampico, porque el chile Tampico le da muy buen sabor. Ya ustedes eligen el tanto de chile porque son picosos. Los hierven, pero no hervidos hasta que se deshagan. No, un hervor y lo sacan. ¿Por qué? Porque si no se deshace y todo se va en el agua. Ya le ponen su ajo, su cebolla y lo muelen. Como el tomate tiene mucha semilla, necesitan molerlo bien. Bueno, ya mientras ya tienen su cazuela con el aceite. Los aceites estos, por ejemplo, vean. Esos son los que ya usamos. El aceite de coco, el aceite de aguacate.
le echan un chorrito y sin que se queme, luego a la cazuela. Y lo dejan sazonar, se está sazonando apenas, y lo dejan sazonar, que hierva muy bien, entre más hierva, pues es mejor. Ya es de acuerdo también a su gusto. Si la quieren muy espesa, que los chilaquiles no es espesa, es así. Dicen que ven unas ramitas verdes, ¿qué son? Ese pasote, vean, le pongo bastante pasote, vean. Miren, ya se están los chilaquiles aquí, hay con huevos estrellados, el pollito. Irlanda comió, todos comieron ya Gus se comió su plato, así. de chilaquiles. ¿Así? Sí. ¿Qué crees? Está picosa la salsa. Sí, Sí. la aguantaron. Y la aguantaron. Con su vaso con agua, pero la aguantaron. Hasta el Max. Hasta el Max. Dijo, está picosa, pero está sabrosa. Así bañamos los chilaquiles. Y ya que está así, ahí ya le sirvo más caldo porque le gusta así, Me gusta caldoso. caldoso. Entonces, le vamos a poner su queso. Cebolla no, porque no le gusta. Ahí está. Su queso añejo que le da muy buen sabor. Le vamos a poner pechuga. Ah, está bonito. Ahí está. Su pechuguita. Y le vamos a... crema, hija. Sí, ponle. Por una vez. Así. ¿Así? Sí. Debe llevar aguacate porque chilaquiles sin aguacate, pues nada más no, ya tengo ahí. Tú me dices, Ya. ¿así? Sí, ya. No, Ramiro, tus chilaquiles ya van a estar Ahí bien va. frío. Ahí va tu Oye, si le hago más salsita. poquita. Ahí está. Ay, muchas gracias. Así es como Mira, te gusta. qué detalle. Me hizo mis huevitos. Así es como te gusta. Así a mí me gusta. Con huevo, no con pollo. Ahora vamos a probar los chilaquiles de mi mamá. Que 10 de 10, yo lo sé. Ahora sí, Nunca me fallan. ¿no te tocó aguacate? Sí, acá está. ¡Ay, cabrón! Sí están picosos. ¿Y comieron los niños? Comieron. Les gustó, dijo el Gus. Están picosos, pero están sabrosos. No, ahora y sí. todo se comió. Ya tenían hambre porque anoche de seguro, pues no, se quedaron sin cenar. Tuvieron de plavositos. Bueno, ¿Qué creen que sí pica? Sí. no te lo vas a poder comer, ¿ok? No, sí, pero están picosos. Les dije que el chile tampico pica, entonces poquito. Ay, sí. Este fue 1,5 kilos y le eché 10 chiles. No, güey, sí pica. Hubo unos chilaquiles una vez, ¿verdad, Marta? ¿De qué? Los regresé. Ah, ¿en dónde? El pollo todo tieso Ah, sí, de ayer. fue en- Y todavía me dice la señora, se me puso al pedo. Pues eso ya no fue problema mío, porque no fue mi turno. Le dieron pollo de antier. Ya no los quiero. Pero ahorita se los cambiamos. ¿Sabes qué? Ya no me traigan nada. Fue allí en un restaurante, amigos, ahí en Ciudad de México. ¿Cómo se llama? Los biscuits de... Los Bisques de Obregón. Sobre la Madero. A la chingada se fueron. Mamá, danos tu tip. Lo mueles para que... Para que se ponga espumoso. Vean, aquí ya está, ya casi está hirviendo. Entonces lo voy a poner bien caliente. Le pongo suficiente chocolate, esto es al gusto. Nosotros utilizamos que es el que toma Gus. Se llama Don Gustavo. Y
así como lo ven, así se hace, De espumoso. de espumoso. Y al Gus le encanta. Entonces, Y lo ahorita, mueles para que salga la espuma. para que salga la espuma. Y le vamos a agregar la leche. Habemos chocolate. ¿Sí? ¿Tú no quieres? Alison, ¿quieres? Sí, ahorita. Se toca en la segunda tanda. ¿Te vas a grabar? No ocupo. Sí, gracias. Tienes acá, mira, esta tacita. Sí cabemos. Si vamos a caber en el infierno, ¿tú crees que no vamos a caber? La mesa. Sí cabemos. ¿Qué más? Oigan, niños, ¿ya saben por qué es la rosca de Reyes? ¿Sí saben? Por los muñecos. No. ¿Por 900 pesos? No, este se supone que es una corona de Adviento, porque Dios es infinito. Y estos ates que ven que son 3 son los Reyes Magos. Y los muñecos que están, o sea, en esa época Herodes mandó a matar a todos los bebés. Y a Jesús lo escondieron. Niños menores de un año. Sí, a todos los niños menores de un año. No, de un De un año. Y por eso se supone que a Jesús lo esconden y por eso está escondido en la rosca. ¿A poco? No, ni lo sabían. Y dicen que es es bendición cuando te toca. Dicen que el día de la Candelaria es otro más de festejar a Jesús. Chan, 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 chan. Ahí vienen. Tocan tacos, molotes y tamales. Allá está tu... Venga. Ahora, molotes, aquí, ¿dónde? Aquí Toca, no, aquí no. le toca hacerlos a Fer por andar de... Tacos, Sí. mejor. diciendo cosas. Sí, ¿dónde los molotes? Ni saber. Solamente hasta el centro. Ajá. ¿Todo eso te vas a comer? Chaval. ¿Tú que si no? Eso. No, tienen No, que ¿tiene luego niño? abrirlo. Oh, tan Es que no tengo hambre. ¿no? Vas, Fer, creo. Que sigue. El que sigue. Ah, ya voy yo. Sí. Va, Fer. Ay, Cajeta. Un buen pedazo para que te toque el muñeco. A ver qué no, tal mire está. aquí a la curva. Ahí a la curva. Ahora, Sale. ¿a quién le toca? A mí. Marta, aquí. ¿Ya salió el primer muñeco? ¿Ya salió el primer No. muñeco? ¿No? A Ya se lo comió. Ah, yo digo que sí. Este es A ver, yo. Puedes a comértelo, Marta, ¿eh? aquí chocolate. No se lo traigo. Ey, Ah, yo estoy ahí. Está ocupada, dice. Ahí está. ¡Ahí está! No. Sí. Sí me tocó. No, sí me tocó. No me había tocado. Y solo viene un muñeco. ¿Y yo qué dije? Ahí Solo están vino los uno. tamales. Te tocó. Sí, dorado. No, no, sí. A ver, no, pues ya, yo ya lo saqué. Ha de haber como 3. Debe de haber como 3. Sí, más o menos. No es no, a la derecha. esa es la derecha. A la derecha, sí. Y todo, no se hagan. Ahí está. Ahí está el muñeco. Porque No, Hasta chiquito. no se lo vaya a tragar. Ah, sáquelo, señora. Ahora sí sigues. Ahí No, está, yo ahí estoy está. fuera, no. No, Vas, mamá. órale, ahí va el muñeco. Es que yo quería de acá. Muñeco. Quería. Ya salió ahí. No. ¡Ahí está! ¡Muñeco! ¿A dónde? Ahí está. muñeco. Muñeco. ¡Ay! Torito. No, sigue. Sigue Ali. Yo al último. Tiene el azúcar. Me va a tocar de azúcar. azúcar. Me va a tocar azúcar. Ay, no manches. Ah, ¿muñeco también? Sí. Sí. Muñeco. Ya estamos libres de pecado. Ya. Ya no creo que haya más No, de yo 3. tampoco.
Vamos, vamos. Ahí está el otro. Parece que sí, ¿verdad? No, sí. No. No. Ni se asomó, nada, limpio. Que lo parta. Si no se lo vayan a comer, ¿eh? A ver. Y ahorita ya me estoy ahogando con el muñeco. Ya no hay muñeco. Gus, lo que te vas a comer. Nada más lo que te vas a comer. De tu chocolate. Se me hace que se me salió. No. Ten. A ver, ¿quién sigue? ¿Quién sigue? No, se me va a acabar la Ahí está. Ahí salió. No. ¿No? No, pero ahorita Ramiro. no va a aparecer. No. ¿Quién falta de chocolate? ¿Vas a querer chocolate, Fer? No, café. No, ya. Sí, ya. Va tu mamá. Le tocó. No, si ya sacó. Ya. ¿No Todo. les tocó muñeco? Entonces, a ver, ¿a quiénes les tocó muñeco? Y todo. Ali. Sí, le tocó a Gus. ¡Le tocó a Gus! Hombre, ¿ya ves? ¡Ya lo ahogó! Ya hubo al niño. ¡Qué malo! Sí, no. ¿A quién le tocó? A mí. Me lo quería pasar, pero no pude. Ya le- 1, 2, 3, 4 muñequitos salieron en la rosca. No, ya se hundió mi muñeco. De ustedes, Allison. Alison nada más. Ni modo, Allison. ¿Y ustedes? Y Abraham. Abraham. Sí, le tocó. Sí. A ver, déjame revisar. Ahorita que lo coman. No, No le tocó. no trae. Sí. Alexis, sí. Alexis. Ahí está. Alexis, ya lo estaba guardando. Lo acaba de morder. Lo iba a decapitar. No, ya está. Allison y Alexis. Y yo. Entonces, a ver, 1, 2, 3, 4. Fueron 5 muñecos los que salieron en la rosca. A ver, uno ahí escondido. O a lo mejor ahí hay uno, quién sabe. Ahí queda uno. Hay mucho. Mi mamá y yo Y Gus, y Gus. 3. Y ustedes dos. Ali y Arañita. Y Alexis. ¿Y no te salió Irla? Y se dijo y se tenía que decir tamales y tacos. Y fíjate que yo pensé que no me iba a salir porque ya no sé quién ya le había salido, creo que al Gus. ¿O a Pero quién les fue? tocó pegaditos, ¿no? Hubo 2 que salieron muy pegaditos. El de Allison, sí, ¿verdad? Y el mío, o el de mi mamá. No, el de la Yaya. El de mi mamá y el de Allison. Ajá, salió bien picaditos, claro. Como un señor que vimos, ¿verdad? De la panadería, dice, dice, nos toca nuestra rosca, el panadero, dice, aquí entre todos. Y el señor panadero que pone un montón de muñecos, dice, pero de que Oigan, nos toca, pero nos toca. nunca salen los niños 5, siempre son o 3 o 6. Nota uno. Dicen también que el número de muñecos que encuentres en la rosca fue el número de veces que María se tuvo que esconder de Herodes. Pues aquí van 5. Y dicen que te toque el muñeco, ahí va a salir otro. No, ¿Ya no? no, ya está muy chiquito. Dime yo en el último. A lo mejor por ahí anda uno, a lo mejor en el ¿Puedo tablero. agarrar otro pedacito? Sí, ¿Yo también? Ah, no, pues no. fue la mitad. ¿La mitad? Yo quiero probar esa cosa blanca. Ya ves, Max. El que no quería. Ay, no. Yo no quería que me tocara el muñeco. Ay, Bueno, ¿cuál tienes? Y ahí sale. A ver, ¿salió? Una posibilidad entre... Ahí está. yo esta. Ya salió. Pero de tu lado. ¡Sí! De tu lado. ¡Ahí está! ¡Max! No quería. No, espérate, lo vas a partir. ¡Max! Ahí está. Ahí está. Pero que Max. está de los dos. No, Max. Estaba de los dos. Max. ¿Quién lo corta Al más? Gus ya le tocó. ¿El que no Le toca, el que toca. no corta? Sí. Ahí está. Ahí está. No quería que le saliera. Bueno, ya tenemos. Yo una vez hubiera Sí, eran agarrado 6. uno grande porque Ni modo, Max. Aquí tenemos otro. Tú vas a cooperar unas. Sí, tienes que cooperar, Max. Ahí se lo guardas a tu mamá, a la comadre. Decir, le tocó muñeco, sorry.
Ni modo. Ni modo. Nos tocan tamales, ¿eh? Tamales y tacos. ¿Oaxaqueña? O veracruzano, jarochos. Mira, ni se notan, pareciera lo de adentro. Te lo puedes comer o lo puedes... Ahí quedan tus dientes. Max, Oli. Enseña tu muñequito. O sea que María se escondió 6 veces. ¿Eh? 6 veces se escondió. Sí, Fue la última. fue la última. Ven. Voy. Y él, no, yo no quiero. tú, Ay, Fer, qué está vas a poner? rellena. ¿Eh? ¿Tú, Fer, qué vas a poner? La Los casa tamales. La casa. La casa. Los tamales, pero sí es. Pero van a ser Es muchos algo, tamales, ¿no? esto es algo serio, ¿Pero Max. cuándo van a ser? dice. Mañana. A me salió puñaco. Y su cara de madres. ¿Y ahora qué? ¿Y ahora qué hago? Oh, ¿cómo? No, son en febrero. Falta un mes. Un mes. El 2 de febrero es el día de la Candelaria. Oye, ¿de dónde es la arroz? Está buenísima. Buena. Es una panadería sobre la 14 Sur. Y dimos que vimos en un TikTok, ¿verdad? ¿Qué haces? Es rellena. Otro, ¿eh? Según la Cajeta. buena, Cajeta. es la de arroz con leche, pero dice mi mamá que no está tan buena. A mí Esta no se me está antojó. buena. ¿La Entonces probaste? dije, ¿Te tocó relleno? No. De cajeta. Está Buenísima. rica. Está buena. Hay de cajeta, de Nutella, de arroz con leche. Y los at- ¿Con eso o con más? Ya. Esto es mucho. ¿Con el aceite lo vas a prender? Sí. ¿Qué creen que me están dando unos pólipos? Ah, si no crees que no, ya tenemos rato aquí. Puro aire. Nosotras nunca pudimos prenderlo allá. Nos acabamos todo el paquete de las servilletas y nunca pudimos. Nunca prendió. Alcohol, ¿qué más le echamos? De aceite, papel, bolsa de plástico. Ya nomás con lo puro de el aire. El aire. que entra. Pues no le va a entrar si no te quitas. Mira. Ya lo vi. Ya quedó. ¿Sí? ¿Sí? ¿Te sabías esto? Para limpiarlo, ¿no? Con la cebolla. Ajá. Yo una vez quise lavarlo. Y Con agua y con sí, jabón. muy mal. Nunca se iba a poder. No, pues no. Martita, ¿ya viste cómo lo hicieron? Sí. Nosotros en una cabaña que había todo para hacerlo, nunca pudimos, ¿Por qué no le hiciste casita, claramente? ¿verdad? Nos gastamos el aceite, las servilletas. Ese no se deja. No aprendemos nada. Esta es nuestra fogata arcaica, aquí ya está la madera, está haciendo un buen día, hoy sí, y empezamos, mira, y empezamos desde ahorita, y aquí ya estamos. Y se pudo, y se hizo. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you. ¿Cómo terminaste? El antes y el después. Güey, no manches. Torito. Mira, ensangrentada. Con Va. carbón por todos lados. Negra. Negra. Hay que hacer un día una piñata de adultos. Vale, tarjetas de Liverpool, de Sea, labiales. Hay varios dulces, ¿eh? Va a estar buena la piñata. Oye, ahí tengo dulces, los echamos. Ah, pues sí. ¿De qué pusieron? Pero, de estas. Pero. De Shirlón primero. Ah,
¿Sabías tú que eso nomás se voltea siempre la carne que vas a hacer? Ajá, nada más, ¿no? Si no se pierde, ¿no? No, si no se seca. Se seca. O sea, igual cuando hagas carne asada, nomás son Una y dos. dos. Sí, porque también el juguito, ¿no? Es el que se Sí. pierde, ¿no? Sí. Pero todavía nos damos un poquito más de tiempo, ¿no? ¿Le puedes checar? ¿Y cómo le checas? Todavía le falta. ¿Y cómo le checas para darle la vuelta? Levantarle tantito. No, todavía le falta. Y ya huele. Vas a ver que esa carne te va a gustar. Y está dulcecita, ¿sabes qué es rica? ¿Verdad? Ya la he traído. Y está buena. Ahorita vimos la de chulón y esa es de arrachera. Arrachera. Bueno, ya les dejé. ¿Qué ¿No le tal? pusiste mostaza, ma? A ellos no, mamá, yo compré lechuga. ¿Quieren con lechuga? Sí. Ya puede parecer una hamburguesa del McDonald's. Iba a aparecer, pero nos faltó la lechuga. Pero la carne está más gruesa que la de McDonald's. Sí. Y está en cuarto y medio. Y una... Vamos a ver a los chicos de las carnes. Ya les... Somos 11. ¿Alguien va a querer doble? Ahorita pregunto. ¿Quién va a que de adultos? A lo mejor sí, pero... Ah, Alison. Yo también voy a querer dos. ¿Tú? No, una. Yo me miro una. Entonces ya con esta ya acabaríamos. Sí. Para los tocinos. Acá, está acá. Ah, no sé si se lo llevaron. Ya voy a empezar a voltearlos, ¿no? Sí, porque si no se van a quemar. Los tocinos. Sí. Eso es más rápido, ¿no? Sí, eso ya. Como parte traen su grasita. Ya huele. Te digo que a mi hijo para su cumpleaños, su hamburguesa. La hamburguesa. Es así de cero. Así como te gusta. Así como a mí me gusta. ¿Qué? La carne de cero, o sea, de ir y Ah. prepararla y hacer la bolita, aplastarla y ¡vas! Acá también lo prepara así. Es que así saben buenas. También eso se ve bien Esas buena. también están buenas. Van a probar y me van a decir, pinche Fer, tenías razón. Y sí, que sí se ve ¿Sabes buena. qué lleva la preparación de la hamburguesa? Lleva tacazo, el mayonesa. Ah, como aderezo, ¿sí? No, en su preparación. ¿A En la poco? carne. Carne. Para que cuaje, para Sí, que... aquí las venden en los mejores. Yo creo que ya. Donde venden. A la tuya va ¿Sabes cuánto costaba una hamburguesa en México de la que como yo se la preparé a mi hijo? Como 200. Sí, ¿verdad? Fácil. Sí. Y doble. Si en el McDonald's en cuanto están Ah, y ya te dan están una, 120 y una no, pinchurrientada de nada que carne. ver, no. Luego le dices con tocino aunque me cobres y luego buscas el tocino y ni te lo ponen. No, son nada, es puro. Las buenas son las chiquitas, nada más. Horrible. Ya a lo mejor hasta Carl Jr. ya está mejor. Sí. Sí, no, McDonald's no. Ya están carísimas. Y Carísima. feas. La hamburguesa, la carne de años ahí en el refrigerador. ¿Qué tal quedaron? Quedaron buenas, ¿no? Sí. Vamos. Y este es mi plato. Vamos. Oye, no manches. El día que fui a consultar, pues obviamente me pesaron. ¿Y tú qué? Güey, pesé 68. Bueno, pero es que estás alta, ¿De Fer. qué demonios me estás hablando? Si yo en octubre pesaba 62. Y yo ahorita en este O sea, momento me voy a fajar y voy a tomar té de canela ¿Sabes qué? ¿con qué? ¿Con hojas de qué? Voy a vivir de agua 3 meses. ¿Te vas allá o acá? Estas ya están. Estas 3 ya ahorita. nada más les falta jitomate. Ahorita que ya estén todas. No, que empiece Ah, sí, ¿me mandan las fotos? no. Esto es cuando uno hace fuerza de voluntad, amigos. Vean todos comiendo hamburguesa con su pan. La vida es triste y cruel. Pero cuando me vean en un calendario de
con el mecánico, no digan nada. En calzones con el En calzones, en un calendario 2027, la Fer triunfó con su dieta, así, mi dieta keto. No sé calico. En mi revista de Playboy, en mi página azul, la Fer triunfando. Güey, es que comer una hamburguesa es que es la cosa más deliciosa. El pan. El tino, porque si lo pierdes, pierdes el camino. Ya le diste 1, ya le diste 2, ya le diste 3 y tu tiempo se acabó. ¿Quién sigue? El Gus. ¿Quién este? Y la Fer ahí. Vamos, Gus. Dale, dale, dale. No pierdas el tino. Porque si lo pierdes, pierdes el camino. Ya le diste 1, ya le diste 2, ya diste 3 y tu tiempo se acabó. Vas, araña. Ahí va, ya. 2. Irlanda. 3. Dale. Dale, dale, no pierdas el tino, porque si pierdes, pierdes. ¡Ya! Irlanda, ¿dónde está mi? ¡Ey! ¿Necesito chocolate? ¿Alguien tiene chocolate? ¿Alguien tiene chocolate? Agarra por la abajo. No, la gente ya está roto. ¡No! Ya. ¡Pásamela! ¡No! ¿Atrás hay más? Ahora más me lo Cuidado con el carbón, cuidado con el carbón. ¿Qué quieren aquí? No, esa pelota la quiero. Ya de ahí no te muevas. Me vas a poner al tercero. Mentos, les doy cosas. ¿Quién tiene mentos? Se agarraste, Oye, sí se agarré agarraron. bastantes hasta acá. Oye, más esa piñata venía bien cargadita. Estaba embarazada. Estuvo buena esta piñata. Ay, no, ya me imagino cómo estarás, piñata. ¿Qué? Con dinero. Con dinero, No la van a hacer. Eso es con puros billetes. Oye, sí vamos a hacer La fogata, sí. Pero ¿y mamá? Mira, Aquí andamos, amigos, en la fogata. pásame mi bombo. Fíjate, a ver. Es que qué horrible. Sí, la mano. Sí, está muy fuerte la Mira, capa. se cayó. Para esos tipos de problemas hay que echarle. No, Ahorita me pago con eso. Ay. Sí. ¿Quién quiere que le hace su bombón? ¿Se lo hace? Mira mi truco. No, pero no tanto, ¿eh? ¿No? ¿No? Bueno, ¿me dices? Mira mi truco. Oye, traigo mi dron a ver si sacamos una. ¿Quién se lo quema? No, para que se queme. ¿Para que le soplas? Ah, sí, cierto. Tenemos una fogata. Pero pelo no. Se lo van a comer las perras. Que se la aviento, ¿verdad? Pero no lo pegues tanto. No, ya. Prueba, está muy bueno. Sí. Yo aquí Los traileros cuentan un buen de Ay, sí. Eso sí. El que me sigue, Juan, el de TikTok, me contó. ¿La sientas, Tifla? Sí, Juan de Jesús. Dice que él viaja mucho, tiene sus trailers y que iba viajando. Pónganme atención, estoy contando la historia. ¿De terror? Sí. Ay, no, Guayabita, abrázame. Pues, Sí, Guayaba, abrázame. que No, pero iba voy a con tener Iba pesadillas. con un compañero en una vuelta que le dijeron que nunca se pararan. Y dice que hay como 30 cruces. Él
está ahí en Estados Unidos. Los accidentes. De los accidentes Ay, que es hay. guayaba. Y dice que su compañero le dice, ay, mira, 2 chavas y nos están haciendo la parada. Y que eran prostis. Y le dijo, no las vamos, hay que subirlas. Y dice que allá en Estados Unidos hay mucha como una regla de que solo deben ir 2 personas. Y que le dice su amigo, ay, pues hay que subirlas. No, espérate. Dice, échate tantito para atrás para verlas nada más. Dice que igual se echa de reversa y ya no estaban. Y en la siguiente parada, cuando toman el café, ahí platicando entre los demás traileros, les dice, ¿tú crees que se quería subir a unas prostitutas ahí abajo? Y le dice, no, dice, ahí nunca ni volteen ni se paren. A esas prostitutas las mataron, las apuñalaron y ahí dejaron los cuerpos. Y ellas son las que ocasionaron todos los accidentes. Historia de un trailero. Sí, pero sí son verídicas. Busca en... Y dice que sí, o sea, las vio, dice, regrésate para verlas mejor. Cuando se regresa ya no estaba. Aquí. Gritaron. ¿Qué? Cuando se cayó ¿Cómo los espantaron? No recuerdo cuando nos dijeron hola, Fer, algo así. Sí, hola, Fer. Y corrimos. Algo se quedó. No, él se quedó aquí y nosotros corrimos. Sí, aquí estábamos, ¿verdad? Estábamos aquí y estábamos revisando el video, la verdad. Sí, se escuchó hola. ¿Por qué no? No, está bien. Ese era mi tío. Y en ese video se grabó y se escucha. A ver, pues. No, ya no me acuerdo, ¿verdad? Aquí la guayaba. Bueno, yo les cuento otra. A ver. No, más el que está parado se lo agarra el fantasma. Por todos los lados. En Pakistán se suicidó un niño. Se ahorcó. Yo creo que como a la edad del Max. ¿Bien? Ah, está bien. Ay, se ahorcó y como nunca teníamos luz, había una ventanita, pero esa ventanita, esa ventanita tenía una como lo de las moscas. Y teníamos 2 días sin luz y un calor que yo dormía siempre al lado de la ventana. Pero de momento a él le molestaba que yo abriera la ventana. Pero era más el calor. Le abro la ventana, pero acababa de llover. Y eran como las 2 de la mañana. Y como no hay adoquín, y está toda la tierra, y con el agua se hace como lodo. Se oye. Y de momento, o sea, fue que niño a las 2 de la mañana de andar caminando por la calle. Y se escuchaba el... Pero los piecitos chiquitos. Le digo, alguien no está afuera. No, que ya duérmete. Escucha. Y escuchaba otra vez las pases. ¿Se escuchó? Pues es que era inevitable. Ese niño vivía al lado de mí. Se escuchaba el... Cuando metes tus pies en el lodo y caminas, y haces como ese, ajá. Y otra vez dije, hay alguien afuera. Ay, ya duérmete. No, es que ¿cómo un niño va a andar afuera? Y yo trataba de ver y me asomaba, pero no era imposible por lo del mosquitero y estaba oscuro, ya teníamos 2 días así, no llegaba la luz. Y si bien que se escuchaba. Y yo quiero pensar que era el niño. Imagínate, pobre niño, porque a las cuantas horas lo bajaron. Ya tenía rato ahí. Sí. Y esa imagen nunca se me va a olvidar de verlo. Sí, todos fuimos. O sea, todos fuimos y al que le dijeron que lo bajara fue a Nini, pero ¿Y grabaste? todos fuimos. No, ¿cómo voy a grabar? O sea, te quedas tan impactada. Yo ni eso vi aquí. Y era un niño y todavía le colgaban las chinitas. O sea, con todas sus chinitas, sus chivar camisas y todo sucio. Sí, era como de edad de
se me ¿Cómo? antoja un Como se lo echa. mojito. ¿Saben? Ay, sí, mamá, Sí, ya sí. desde cuándo hay que hacerlo. Sí. No he Yo te comprado el compro ron. el ron. No he comprado el ron. Si quieren mañana y nos echamos unos mojitos. Sí, que Nada más hay me puedo que tomar comprar dos. la hierba. Es hierbabuena y menta. Ya está. ¿Verdad que qué rica está la menta? Sí. La menta china. Pero un tequila como se los echa la reina del sur. Pero Así bien es. sabroso. No, ella no puede tomar eso. Lo juega. Sí, lo juega. Pero ni caras hace. Yo el primero Dicen que su tequila está rico. hay que probarlo. Que se llama Honor.